akumango yamba nabe pasi nuzadini kumashita kuti dini yomweyo ndi imene Allah wanena kuti malamulo oto ali mu dini yomweyo chigamulo chili momwemo koma anthu akungong'ang'ana nabe mpaka na pano chifukwa chiyani solution imene mukufuna ino anthu yotetsera mavuto pa Chisilamu yoposera imene Allah adakuwuzani kuti ndi Qur'an ma hadith mupezanso kuti njira ina mukazisiya kumbali zinthu zimenezi ali wonse anthu amakani pa dini imeneyi ukawauza zinthu amathamangira kugwiritsa ntchito mphamvu zawo zachibadwa kusiya malamulo umateke kuwako katabwera ndikhale pansi tayang'anani hadithi iyi taonani aya iyi pa zinthu zimene tikukanganazi kodi si umboni uwu umva kuti itandite zoni eti niyele omwe anshayo ngataka kuomboleka isimbiye kuti anthu ozo kuti tugwirisene tupangene kuti tukuye